Muy buenas tardes, aski jayp'ukipana, estimados amigos. Hoy vamos a continuar con la presentación de los animales silvestres en aymara, ¿no? Para eso a cada uno de ustedes les pido que vayan acompañándonos el desarrollo de cada uno de esos. Para eso, obviamente, nosotros necesitamos especificar el trabajo principal de lo que es la revisión de los animales silvestres. Bien, aquí estamos entonces, qalltañäni. Waliki, uñakipañäniw jichhüruxa pampa uywanakata. Vamos a revisar de los animales silvestres terrestres, uraqinkirinaka, ¿no? Ya hemos revisado anteriormente tuyurinaka, aéreos, jamach'inaka, ¿no? Todo lo referente a los pájaros. Hoy vamos a revisar a animales silvestres, animales terrestres, pampa uywanaka. Y en la siguiente vamos a revisar referente a laq'unaka, gusanos y arácnidos, correspondiente a pampa uywanaka, fauna silvestre. Waliki ukhamax, chikanchasiñäni. Hoy vamos a revisar entonces todo lo correspondiente a animales silvestres. Waliki. Qalltañäni ukhamax, akankiwa, ¿no? Uñakipañäni. Kunasa, akankiwa. Nayraqata, jumanaka uñakipapxañäni. Empezaremos, ¿no? Tiwula, wisk'acha, titiphisi, ¿no? Mayampi, kawkïrinakasa, tiwula, wisk'acha, titiphisi, zorro, vizcacha, gato andino titi, ¿no? Pero tiene su variante también el zorro, tiwula, qamaqi, antuku, pampa anu, liq'uchi, cualquiera de las asignaciones para designar al zorro, ¿no? Sarantaskakiñäni ukhamax, yaqhanakampi, jumanakaraki, ¿no? Tiwula, wisk'acha, titiphisi, ¿no? Tiwula, wisk'acha, titiphisi. Yaqhampiraki. Akankiw yaqha, ¿no? Kawkïrinakasa, jukumari, wari, puma, ¿no? Mayampi, kawkïrinakasa, jukumari, wari, jan ukaxa wik'uña, puma, ukanaka, ¿no? Oso andino, vicuña, puma, ¿no? Juk'ampi sarantaskakiñäni. Continuamos más. Acá tenemos otros. Kawkïrinakasa, jirkhinchu, k'usillu, pampa wank'u, ¿no? Mayampi, uno más. Jirkhinchu, k'usillu, pampa wank'u. Jumanakaraki, ¿no? Jirkhinchu, k'usillu, pampa wank'u. Quirquincho, mono liebre, ¿no? Ukhama. Juk'ampi sarantaskakiñäni. Tenemos más animales silvestres por revisar, ¿no? Bien. Kawkïrinakasa, aña thuya, achuqalla, sikititi, ¿no? Kawkïrinakasa, aña thuya, achuqalla, sikititi. Estos son los animales silvestres. Zorrino, comadreja andina, marsupial andino, ¿no? Jumanakaraki, kawkïrinakasa, aña thuya, achuqalla, sikititi, ¿no? Ukanaka, ¿ya? Juk'ampi sarantaskakiñäni ukhamax, ¿no? Kawkïrinakas, jichhaxa achakunakatraki uñakipapxañäni. Vamos a revisar de los roedores. Kawkïrinakasa, achaku, achulla, ukatsti, tuju wank'u, jan ukaxa tuyu, ¿no? Kawkïrinakasa, achaku, achulla, tuju wank'u, jan ukaxa tuyu. Ratón, rata, cavia andina. Juk'ampi sarantaskakiñäni. Continuamos más, jichhaxa jararankhunakata uñakipapxañäni. Kawkïrinakasa, asiru, jararankhu, sut'uwalla, jan ukaxa sut'ukalla. Kawkïrinakasa, asiru, jararankhu, sut'uwalla, jan ukaxa sut'ukalla. Asiru, jararankhu, sut'u walla, sut'u kalla, ¿no? Víbora, lagarto, lagartija, ukanaka, ¿no? Juk'ampi sarantaskakiñäni ukhamaxa. Jichhaxa, kawkïrinak uñakipañäni, katari, jamp'atu, k'ayra. Kawkïrinakasa, katari, jamp'atu, k'ayra, ¿no? Serpiente cascabel, sapo, rana. Kunjämas ullart'aña, katari, jamp'atu, k'ayra. Waliki, ¿no? Ukhamaw uñakipasktana, yaqhanakaraki, kawkïrinakasa, juk'ampi uñakipaskakiñäni, ¿no? Taruja, akankiw, ¿no? Taruja, uthurunku, sari. Kawkïrinakasa, taruja, uthurunku, sari. Kunanakasa, venado, tigre, capibara. Taruja, uthurunku, sari, ¿no? Ukanakaw. Venado, tigre, capibara. Waliki. Jichhaxa, juk'ampi. Ukakama ukhamaxa uñakipawayapxaraktana, kunaymani uywanakawa aymar markan jutaska. Hay gran cantidad de fauna silvestre andina, de las cuales hoy hemos revisado los animales mamíferos andinos. Waliki ukhamaxa. Ukhamapanxa, agradezco mucho el acompañamiento musical de Tristezas del Puma, ¿no? Uka sutimpi, taqi mayniru jawillt'anixsma ukhamaxa, jikisiñkamakipana, hasta la